Helo pawb a croeso nôl I Tutorial Scratch Technocamps ac yn y fideo yma ni'n mynd I fod yn edrych ar y flociau hymleth o fewn y categori symudiad. Felly y blociau ar ôl y pwyntio tuag at. So dechrau gyda y newid X gan. Fi'n mynd I gosod Scratch nôl yn y canol a gadewch I ni weld. Felly, y bloc gyntaf sydd gen ni yw newid X gan. Mae hyn mynd I newid y cyfesuren X Scratch. So, dyle fe symud ar draws y sgrin. Dyna ni, mae wedi symud I 10, 20, 30, 40, 50 ac yn y blaen. Cofio, ni'n gallu rhoi cyfesurennau negatif mewn fan hyn, so fi'n gallu newid X gan -10 a symud Scratch yn ôl i'r ganol. Nawr, pob tro fi'n clicio fflag werdd, mae Scratch yn newid ei cyfesuren gan rhyw rhif. Mae hyn yn wahanol I gosod XI. Felly, fi'n gallu gosod gwerth X I fod yn 10. I fod yn 100, byddwn ni'n dweud. Os fi'n gosod X I fod yn 100, bydd Scratch yn symud draw fan hyn I gwerth X yw 100. Dyna ni. Os fi'n clicio tro ar ôl tro nawr, dydy Scratch ddim yn symud. Oherwydd nad ydw I yn newid y werth o X. Dwi'n gosod gwerth X. Mae'n gosod ac mae'n aros yn y lleoliad yna. Nawr dwi'n gallu, wrth gwrs, gosod X I 100 ac wedyn newid X gan -50 a dyle Scratch symud I fan hyn, I gwerth 50x. 100 - 50 yw 50. A dyna ni, pob dro fi'n clicio'r fflag werdd, mae Scratch yn benni lan ar 50. Hedd mae'n gael ei gosod draw fan hyn, a mae'n symud draw fan hyn. Hawdd. Nawr, yn yr un modd, mae gen I y blociau gosod a newid X. Mae yna blociau gosod a newid Y. So dwi'n gallu newid gwerth Y gan 10, a bydd Scratch yn symud lan y sgrin. 10 cam ar y tro. Os fi'n newid Y gan -100, dyle Scratch symud nôl I 0. A dyna ni, 0 Y. Byddai'n newid X gan -50, a bydd Scratch yn symud nôl I canol y sgrin. So mae rhain yn defnyddiol oherwydd ni'n gallu gosod y cyfesurennau ar wahân. I dangos hyn, falle byddai'n mynd I, ble dyle fi'n mynd? 100 I ddechrau. So bydd Scratch yn dechrau draw ar 100. Ac wedyn, yn lle gorfod newid y 2 rhif pob tro, gan defnyddio bloc aros I gweld beth sy'n digwydd, dwi'n mynd I gosod Scratch fan hyn, a dwi'n mynd I newid gwerth Y gan -100. So bydd Scratch yn symud lawr I fan hyn. Wedyn, byddai'n newid gwerth X, ar ôl aros, newid gwerth X gan -100. Gan -200 falle. So dyle Scratch dechrau fan hyn, symud draw I fan hyn. Nesa, dwi'n gallu gosod gwerth X I fod yn 0, a gosod gwerth Y I fod yn 0. So mae Scratch yn symud nôl i'r canol. Dewch I ni weld. Dechrau fan hyn, symud lawr, symud draw fan hyn, a gosod yn y canol ar y diwedd. So yn lle newid y 2 cyfesuren ar unwaith, dwi'n gallu newid nhw un ar y tro. Mae hwnna'n gallu fod yn defnyddiol iawn I ni. Y bloc nesaf yw os ar ymyl bowndio. Mae hyn yn meddwl bydd Scratch yn bwntio off cornel y sgrin. Off ymyl y sgrin, Mae hyn yn gallu fod yn defnyddiol, oherwydd, gadewch I ni weld, os fi jyst yn gosod Scratch
nôl i 0, 0. Ac fel yn y fideo diwetha, dwi'n mynd i just am byth symud 10 cam. Mae Scratch yn symud i'r ochr a mae'n cael ei stuck just off o ochr fan hyn. Mae ddim yn ddiddorol iawn. Falle os chi eisiau cymeriad o fewn y sgrin ar pob adeg, rydych chi eisiau Scratch i bowndio wrth ymyl y sgrin. So, gan gosod Scratch yn ôl ar y ddechrau i 0, 0, wedyn am byth bydd e'n symud 10 cam ac os mae'n ar y ymyl, bydd e'n bowndio. A dyna ni. Mae Scratch yn bownsio o un ochr y sgrin i'r llall. Nawr, un peth i meddwl amdano gyda hyn. Os fi'n cael Scratch i pwyntio mewn rhyw gyfeiriad, falle rhyw gyfeiriad od, 75 gradd, okay? Dim quite 90, so mae jyst yn mynd lan tyme bach. Bydd yn mynd lan fan hyn. Wedyn, wrth i Scratch bowndio, mae'n neud e ar ongl. So mae jyst yn symud o gwmpas y sgrin mewn rhyw patrwm random, rhyw patrwm ar hap am byth. OK. So bydd e ddim mor o reidrwydd yn bownsio nôl am lan. Ond bloc defnyddiol iawn i cadw cymeriad yn y sgrin ei hun. OK. Y bloc nesaf yw gosod steil cylchdroi. Nawr, fi'n mynd i gosod Scratch nôl i 90 gradd. A hefyd nôl i canol y sgrin. Nawr, cofio y ffordd mae Scratch yn troi o gwmpas. Okay, os fi'n troi hyn, mae Scratch yn cylchdroi gyd o'r ffordd o gwmpas fel hyn. Nawr, mynd nôl i 90. Os fi'n gosod y steil cylchdroi i chwith dde, a dweud o Scratch i troi 15 gradd, wedyn, mae dim byd yn digwydd. Ond, os ni edrych lawr fan hyn, mae Scratch wedi troi o gwmpas. Dydy e ddim yn pwyntio 90 gradd rhagor. Pob tro ni'n clicio fe, mae Scratch yn troi tyme bach fwy. So beth sy'n digwydd fan hyn? Wel, gadewch i ni gosod Scratch nôl i 90 gradd. A dwi'n mynd i dweud o Scratch i troi 180 gradd. Ww. Na, beth sy'n mynd i digwydd fan'na? 180 gradd. Dweud o Scratch i troi. A mae Scratch yn flipo i pwyntio yn y cyfeiriad gyferbyn. OK, beth os fi'n troi unrhyw beth arall? O, dyna ni. Wrthyn ni jyst troesi y pwynt yma, troesi a hanner ffordd, mae Scratch yn flipio o un gyfeiriad i'r llall. So, mae Scratch yn troi o gwmpas, ond bydd y cymeriad ddim ond yn gallu pwyntio naill ai i'r chwith neu i'r dde. Chi'n gallu gweld mae'r opsiynau hyn ar gwaelod fan hyn. Troi o gwmpas, troi i'r chwith dde, neu ddim troi o gwbl. Okay, ni'n gallu testo hyn fan hyn. Troi o amgylch. Dyna ni, nawr mae Scratch yn cylchdroi pa bynnag ffordd ni eisiau fe. Os fi'n newid hyn nôl i dweud 5 gradd. Dyna ni, Scratch yn cylchdroi o amgylch. Scratch yn cylchdroi i'r chwith neu dde. Neu peidio troi. Fi'n troi fe o gwmpas, mae Scratch byth yn troi o gwmpas. So pam ydy hyn yn defnyddiol? Wel, falle nad ydych chi eisiau eich cymeriad i troi o gwmpas. Okay, am rhai pethau, mae'n gallu fod yn eitha od os mae'r cymeriad yn cylchdroi fel hyn pob tro. Dyn ni ddim o reidrwydd eisiau yna ddigwydd. Ond, gadewch i ni dweud fod mae Scratch ddim ond yn troi'r chwith i dde, ond mae'n mynd i troi 75 gradd ar y tro. A dwi eisiau fe symud
ymlaen ar ôl troi. Wedyn, nawr os fi'n dweud o scratch i troi, gadewch chi newid hyn lan i 100 cam falle. Hwna nôl i 75. Beth sy'n digwydd? Mae'r laptop fi bod yn bach yn odd ar y funud. A fi'n mynd i dweud o scratch i'n mynd nôl i 0. Right. Nawr, os fi'n dweud o scratch, ddim ond i cylchroi i'r chwythu dde, ond troi 75 gradd a symud 100 cam. Mae scratch dal yn symud ar ongl. Mae fe ddim jyst yn symud i'r chwyth neu i'r dde. Dyna jyst beth sy'n digwydd i'r cymeriad ei hun. Ond mae dal yn gallu symud ar y ongl o'na. Os fi'n dweud wrth peidio troi, bydd e byth yn troi fel cymeriad, ond mae dal yn symud ar ongl. Neu os fi'n cael rhoi troi o amgylch, nawr mae'n cylch droi o amgylch wrth i fe symud. Ond mae dal yn symud ar y ongl yna. So mae'n bloc defnyddiol iawn i rhwystro y ffordd mae'r cymeriad yn symud. Y 3 bloc ola te yw y safle X, safle Y a cyfeiriad. Nawr, beth ydy rhain yn wneud? Maen nhw ddim yn blocs yn yr un ffordd. Fi methu clicio nhw mewn. Ond maen nhw'n neud rhywbeth. Os ti'n edrych fan hyn, mae scratch ar X22, Y157 a cyfeiriad yw 75. X yw 22, Y157, cyfeiriad 75. So rhain ydy'r mesur o'r rhifau fan hyn, sy'n meddwl ni'n gallu mynd ac ôl y cyfersyrannau a cyfeiriad scratch a defnyddio nhw o fewn y cod. Falle, dwi eisiau gosod lleoliad y scratch i fod yr un peth as lleoliad X. So ar fan hyn mae X yn 22, mae Y yn 157. Os fi'n chwarae hyn, dyna ni mae Y wedi newid i 22 yr un peth ag X. Falle, dwi eisiau scratch i llithro am un eiliad i y cyfesurannau o y cyfeiriad, sef 75, 75. Gadewch ni weld. Dyna ni, mae scratch wedi symud i 75, 75. So ni'n gallu defnyddio y rhifau fan hyn o fewn ein cod. Mae'n gallu fod yn defnyddiol iawn. Nawr, ni hefyd, just fel y newydannau ni, yn gallu dangos y rhifau yma ar y sgrin gyda'r tick box. So ni'n gallu wastad gweld pa gyfeiriad mae scratch yn pwyntio. Wel dyna diwedd o'r blociau symudiad o fewn scratch. Gobeithio rydych pawb wedi ffindio hyn yn defnyddiol iawn a byddai'n gweld chi yn y fideo nesaf. Diolch yn fawr pawb.